Allah dedi: Yaradalım insanı kendi simamıza görä, bizä benzär. Ani ki o çorbacı olsun denizdeki balıklara, gökteki kuşlara, hayvannara hem bütün er üzünä, hem er üzündä sürünän herbir diri cana. Allah yarattı insanı kendisinä benzär. Kendi simasına görä. O yarattı adamı hem karıyı. Hem ii sözledi onnara Allah, deyip: Duudurun da zeedelenin, doldurun er üzünü hem zapedin onu. Çorbacı olun denizdeki balıklara, gökteki kuşlara hem er üzündä yaşayan hepsi hayvannara. Da dedi Allah: Bän vererim sizä imäk için er üzündeki toom verän herbir otu, hem meyvasınnan toom verän herbir aacı. Er üzündeki hayvannara sa, hem gökteki kuşlara, hem er üzündä sürünän herbir diri cana, hepsinä, kimdä var yaşamak soluu, bän vererim imäk için eşil otları. Ölä dä oldu. Allah baktı yarattıklarına da gördü, ani hepsi pek islääydi. Avşam oldu, sabaa oldu, altıncı gün.